Болгарийы ацӕудзӕн Цӕгат Кавказы къуыри. Фарӕстӕмӕй 16 сентябры онг Болгарийы фонд «Посети Кавказ», зӕгъгӕ, Уӕрӕсе Кавказы министрад ӕмӕ регионты хицауадты ӕххуысӕй сараздзӕн фестиваль «Недели Северного Кавказа». Сау денджызы былгӕрӕтты авд боны дӕргъы цӕудзӕн культурон ӕмӕ туристон гӕнӕнты презентаци. Арӕзт ӕрцӕудзӕн куыд уазджытӕн, афтӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр. Программӕмӕ программӕ бахӕсдзысты цалдӕр мадзалы. Уӕрӕсейаг-болгайраг туристон инвестицион форум, Цӕгат Кавказы регионты ансамбльты фестиваль, амалхъом къабазы сесситӕ ӕмӕ адӕмон сфӕлдыстадон дӕсныты куыстыты равдыст. Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры фыццаг хӕдивӕг Одес Бейсултановы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ сты паддзахадон политикӕйы ӕнӕмӕнг хай. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хуыздӕр кӕнынц регионты хсӕн ахастдзинӕдтӕ, уыимӕ экономикон ӕмгуыстады фарста размӕ цӕуы. Фестиваль фӕхуыздӕр кӕндзӕн амалхъомдзинад ӕмӕ культурӕйы къабӕзты. Уыимӕ ма Болгарийы цӕрджытӕ базонгӕ уыдзысты цӕгаткавказаг регионты культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Фонд «Посети Кавказ»-ы генералон директор Станислав Аристовы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйрагдӕр у туристты нымӕц регионты фӕфылдӕр кӕнын. Алы регионтӕм хъуамӕ хӕццӕ кӕна ӕмбӕлгӕ туристты нымӕц. Уый та ис бакӕнӕн хъӕугӕ уавӕртӕ саразгӕйӕ, загъта Станислав Аристов. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Болгарийы хицауады сӕрдартӕ Дмитрий Медведев ӕмӕ Бойко Борисов архайдтой туризмы къабазы уӕрӕсейаг-болгайраг бизнес-форумы, кӕцы арӕзт ӕрцыд горӕт Софияйы фӕндзӕм мартъийы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бафыстой ног программӕ. Уымӕ гӕсгӕ 2010 ӕмӕ 2010-ӕй 2021 азты Уӕрӕсейы Федерацийы экономикон райрӕзты министрад ӕмӕ Болгарийы туризмы министрад кӕндзысты ӕмгуыст.